Nasema shina la uchungu liteketee, amani ijae ndani yako. Mwingine na uchungu akiwa na watoto wake, namna wafanikiwa, namna wana matokeo. Jesus. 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 Mwingine anaona uchungu namna familia inapitia mapito magumu sana. Jesus. Mwingine anafikiria anapata uchungu kule ambako ametokea na sasa amefika, anapata uchungu sana. Mwingine anajua sasa hivi ilitakiwa awe mbali sana, lakini anaona asogee. Uchungu umembeba. Yesu anasema moyo uliochangamka ni dawa. Mwingine ninaongea naye, kuna jambo amelisikia na ni kweli amesikia amechafuliwa na hajawahi kufanya kabisa hilo jambo. Uchungu umembeba. Yesu anataka aseme na wewe. Mwingine amesingiziwa mambo mazito sana, natoka ameyasikia, akabeba ule uchungu na vitu vyake vikaharibika pale na mipango yake ikaishia pale. Yesu anataka kuponye leo. Yesu anataka kusaidia leo. Hilo shina la uchungu, ukigeuka ni uchungu, ukikaa ni uchungu, ukitembea ni uchungu, ukilala ni uchungu, ukiamka ni uchungu. Hapana. Mikono yako kwenye kifua chako, nasema hapana huo uchungu. Hapana. Haujawahi kuyaachia kwa jina la Yesu. Nataka ninaposema inua mikono yako juu, sema uchungu wowote nautoa. Toa uchungu wako, toa wote, toa. Nasema toa. Umezuia baraka, umezuia mafanikio, umezuia sauti ya Bwana. Toa, rarua, toa mtu aliyekujeruhi. Wanatoka leo. Hilo chini la uchungu, hilo kandamiza nafsi yako imekamata. Toa Yesu. Haya, toa sasa. Haya, toa kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Yesu akusaidie masaa haya. Sema e Bwana Yesu. Kila tabu iliyokuja kwenye maisha yangu kutokana na uchungu niliobeba, sema leo nakataa. Sema leo natoa. Sema leo natengana na kila roho ya uchungu. Yesu nisaidie. Sema e Bwana Yesu, naikataa roho ya uchungu, naitoa roho ya uchungu. Haina nafasi, haina kibali, haina matokeo. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nakataa hali ya umaskini, sio ya kwangu. Nachukua vya kwangu kwenye ulimwengu wa kiroho, nachukua vya kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema vya kwangu vinifuate mwisho wa mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Vya kwangu havitapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kila kilichokuwa cha kwangu hakitapotea, hakitatawaliwa, hakitachukuliwa kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Haki yangu haitapotea
kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ulisema ninaposhindwa nikuite, ulisema ninapokwama nikuite, ulisema ninapopata matokeo mabaya nikuite, ulisema ninapopitia mabaya nikuite. Sema e Bwana Yesu, nakuita sasa, nakuita sasa, nakuita sasa, nakuita sasa, nakuita sasa, nakuita sasa. Kwenye mapito nakuita, kwenye magumu nakuita, kwenye mateso nakuita, wali nilipoonewa nakuita, wali niliponyanyasika nakuita, nakuita. Sema Yesu, nakuita, nakuita, nakuita. Hujaelewa, naona nguvu za Bwana. Tamka, inua mikono yako, itamwambia Yesu, nisikie, nisikie kwa machungu na maumivu ya ndoa, maumivu ya kazi. Kuna jambo linatokea, mwambie imetosha, imetosha mateso, imetosha kuonewa, imetosha umaskini. Nakuita Yesu, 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 nakuita. Ita Yesu, ita Yesu kwenye taba, kwenye changamoto yako, ita Yesu leo, ita Yesu leo. Yesu anatembea kwenye magumu yako, kwenye shida yako, kwenye shida bado ulionayo, kwenye magonjwa ulionayo, kwenye tabu ulionayo, kwenye magumu. Yesu ninakuita, hiyo ni ya leo. Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu, Yesu, Yesu ninakuita. Hali kwenye changamoto, hali kwenye ndoa, hali kwenye kazi, hali kwenye biashara, kwenye elimu ya watoto, Yesu nakuita. Kwenye ukoo, Yesu nakuita. Wite Yesu leo, Yesu leo. Kwenye mikwamo, hali walipokwama, wite Yesu. Yesu anatembea, wite Yesu. Wote wetu natembea, unaondoa roho ya mashaka iliyokamata. Wite Yesu leo, Yesu, Yesu, Yesu anatembea. Ita Yesu, moto, moto, moto unatembea. Inua mikono yako, nakuita sasa. Nakataa kuonewa, nakataa mapito, nakataa magumu, nakuita, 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 nakuita. Juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, nakuita. Nakataa mateso ya ndoa, nakataa mateso ya kazi, nakataa mateso ya uchumi, miradi yangu kukwama, nakataa, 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 nakuita, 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 nakuita. Asante, asante. Moto, moto tayari hapa. Kuna jambo linatokea, kuna mambo yanaenda sawa sawa. Asante, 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 asante. Kuna kitu unapokea, kuna kitu unapokea. Mwambie Baba, nakuita, nakuita hapa, nakuita sasa, nakuita sasa. Yes, yes. Pokea, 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 pokea. Saa ya Bwana imefika, saa ya Bwana imeshuka. Pokea, pokea, pokea. Moto, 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 moto. Inua mikono yako, mbingu zimeshuka, moto unatembea. Fumba macho yako, tayari hapa. Asante, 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 asante. Moto, moto, moto.
Fungua moyo wako, Yesu aingie kwako. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, yoyote anayecheza na eneo langu la uchumi, eneo langu la kipato, anayetawanyisha pesa yangu, anayezuia pesa yangu, anayechezea pesa yangu isiwe na mzunguko mzuri, hiyo roho naipiga, naitoa, naiangamiza, iteketee, haitanipata. Mwisho wa mwaka huu, toweka, toweka, toweka. Ewe roho ya giza inayocheza na kipato changu, toweka, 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 toweka. Achia, achia mikono yangu, achia. Kung'uta mikono yako, achia. Moto, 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 achia mikono yangu. Wewe majini uchawi unayecheza na kipato, achia, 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 achia mikono ya kipato kwa moto wa Yesu. Achia moto, moto, moto unatembea. Paza sauti yako, waambie waachie. Achia, achia, achia leo, achia, achia, achia mikono, achia leo hiyo mabara, achia leo, achia, achia, ikisa mikono, wanachia, wanachia hayo majoka, hiyo tumaureta inaachia mikono yako. Achia matene, yanachia waliokamata mikono, achia leo, haya achia, achia leo, haya achia, wakamata mikono, ikisa mikono yako, hayo matene, hayo makafara, wanachia mikono yako, achia, achia, achia sasa, achia, achia, achia leta, wamoto wetu, walikamata kipato, walikamata uchumi, wanachia, wanachia, hayo matene ya bahari, yanachia leo, otomata, otoyata, otoyata, wanachia, wanachia, achia, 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 ikisa mikono yako, waambie wache mikono, walikamata mikono yako juu kabisa. Toka chuma ulete, toka, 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 toka uliyecheza naye, toka, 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 toka sasa, toka. Yanachia, teketea, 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 twende, twende, twende. Nakuita chuma ulete, nakuita chuma ulete, nakuita. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, yoyote anayecheza na familia yangu na watoto wangu, kuanzia sasa anaachia kwa damu ya Yesu aneha. Sema nakataa kuwa kafara, nakataa kutolewa kafara, nakataa jina langu kuwa miongoni mwa jina ya kafara. Haina nafasi kuanzia masaa haya. Kila roho ya nyoka, roho ya paka, roho ya wanyama, wanyama wa kwenye ndoto, achia, teketea. Sema napiga ndoto mbaya, ndoto za wanyama, nateketeza. Majoka, ng'ombe, mapaka, toka. Walishikilia sura yako, sema e Bwana Yesu, yoyote aliyevaa sura yangu, yoyote aliyeharibu sura yangu, akaipeleka makaburini, akailoga sura yangu, akaivalisha roho za wanyama, achia sura yangu, achia sura yangu, achia sura yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna kitu kinatokea. Ndio, ndio. Kuna mtu amekuloga, amekutapika. Kuna mtu amekuendea kwa waganga, dawa zake zinaharibika. Kuna mtu amekunenea mabaya, dawa zake zinaangamia.
Kuna mtu amechukua jina lako, analitapika jina lako, analitapika jina lako, analitapika jina lako. Hiyo dawa inaharibika, hiyo dawa inateketea, hiyo dawa inaangamia, hiyo dawa inapigwa. Yoyote anayekupeleka kwa waganga bila kujua, bila kuelewa, na kwambia majini yake yanateketea, teketea, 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 teketea kwa moto wa Yesu. Achia nafasi yake, achia kizazi chake, achia. Aliyekuendea kwa waganga, kazi yake inaharibika, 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 inaharibika. Dawa za waganga zinaharibika, zinaharibika, zinaharibika. Yoyote anayekwendea kwa mganga akakufukia, akakusania mabaya, inaharibika. Ndio, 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 ndio. Mikataba walioweka na wewe, agano walioweka na wewe bila kujua, agano walioweka na wewe kwenye fedha yako, agano walioweka na wewe kwenye kazi yako, agano la kichawi, agano la kishirikina. Wakachinja na kuku, wakafukia na ofisini, wakafukia na eneo la kazi. Nasema hilo agano la kichawi linavunjwa ndani yako, linaharibika, linaharibika, linaharibika. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Rudia kwa sauti, sema e Bwana Yesu, kazi yangu haitaharibika, kazi yangu haitapungukiwa, miradi yangu haitaharibika, miradi yangu haitapungukiwa. Sema Bwana Yesu, nitendee miujiza. Mungu akutendee jambo lako. Kuna watu wamebeba mambo yao. Sema Yesu, nitendee jambo langu hili. Yesu, nifanyie jambo langu hili. Yesu, nionekane kwenye jambo langu hili kuanzia sasa. Yesu, nisaidie. Inua mikono yako, sema hali ya magonjwa naitoa kwenye familia, naitoa ndani ya nyumba. Achia, teketea. Wewe ugonjwa toka, wewe ugonjwa toka. Achia familia, achia, achia, achia kwa moto wa Yesu, teketea. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, kila mikosi, kila bahati mbaya, kila nuksi na ikataa, haitakuwa sehemu ya maisha yangu kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi. Hali ya bahati mbaya toka, hali ya mikosi toka, hali ya balaa toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, najifunika kwa damu yako yenye samani. Kuanzia leo nafunika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika kila jambo langu kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nikabarikiwe, nikafanikiwe, nikaweze. Yesu nisaidie. Sema amina. Mpe Yesu makofi yako.